Aql-aɣ tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ass-a d 24. Aql-aɣ ad neqqim kra n ddqayeq akka yid-wen, bac kan ad twalim tamdint n Tizi Wezzu. Nekker-d nufa-d yiwet ciṭuḥ ugeffur. Nufa-d yiwet ciṭuḥ ugeffur. Nufa-d tebzeg lqaɛa, ibezgen iberdan. Mi tura akka ulac ageffur akkagi, apparemment. Donc, nniɣ-as kan ad d-awiɣ akkagi le direct akini. Iḍelli, tarbaɛt les U15 sferḥen-aɣ, sferḥen le public n la JSK, imi d-wwin taqbuct n ddabex uḍar di Lezzayer, di Ddar Lbiḍa, din i yuraren. Umbeɛd wwin-tt-id, niqal xesren. Umbeɛd égalisé-d, tfuk temlilit yiwen n yiswi ɣer wayeḍ. Ruḥen ar les tirs au but, et les tirs au but rebḥen 5 à 3. C'est une bonne performance i terbaɛt n la JSK. Leɛquba, bien sûr, ɣer les catégories nniḍen ma rebḥent. Voilà. Azul akkit i wid d-ikecmen, wid ara d-iwalin la vidéo-yagi. Aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ad wen-id-ṭṭfeɣ akka kra n ttṣawer. Ad d-lḥuɣ yid-wen. Voilà. Teqqel talemmast n temdint n Tizi Wezzu, lḥaqiqa teqqel zeddiget, yeɛni, honnêtement, aṭas les agents i affectés à la voirie, anda zeddigit, ssizdigen iberdan, ma yeɣli-d kra neɣ ayennat, ttuqament, ttekksent, ttarfadent. Voilà. Donc, zeddiget temdint n Tizi Wezzu, tlemmast, talemmast n temdint zeddiget. D aya kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Voilà. Tagi la route d'Alger. Zik, zik i d-ttɛeddayen les bus zik. Zik ulac-it ubrid akini. Voilà. Ad lḥuɣ yid-wen ar dihinna. Ad neṭṭef kra n ttṣawer. Tura i d-neẓẓul lefjer. Alors tura nuɣal s axxam. Ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ. Et c'est un autre jour. Voilà, texla ddunit, hein? D 24, ttwaliɣ i sin yid-wen i d-ittekkin yid-neɣ akkagi srid. Voilà. Attan temdint n Tizi Wezzu. Ṣṣbeḥ. Ha. Wagi le rond-point. Petite balade, ma tebɣam ad d-teddum yid-neɣ. Nekkni deg mi nfaq ciṭuḥ i la technologie akini n YouTube, le direct akini, c'est quelque chose de formidable. Anda tebɣuḍ truḥeḍ, pourvu que ad tili une bonne connexion, tzemreḍ ad d-txedmeḍ en direct. Wa tessiweḍ ttṣawer tmurt ar tmura n berra, surtout imezdaɣ n zik n Tizi Wezzu, mi ara d-ttwalin akkagi, ad ttwalin ttṣawer akini, wid iruḥen aseggas, ɛamayen ur d-qqlen ara ar Tizi Wezzu. Donc, ça leur fait plaisir, fell-asen ula d nekkni, qqar-as, on va leur faire plaisir. Voilà. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. Donc, la rue principale, la rue principale n temdint n Tizi Wezzu. Qrib ad naweḍ ɣer les anciennes galeries. Voilà, tella la circulation, aṭas i yettruḥun zik ar Lezzayer, bac ad awḍen, ad frun timsal-nsen dinna. Voilà. Bien sûr, ma nkroizi-d quelqu'un, ad nṣubb la caméra ɣer lqaɛa, bac ur s-iqqar ara neṭṭef-it-id neɣ ad ndewwer la caméra akka. Voilà. Ad tt-ndewwer akka, ma k-ttwaliɣ yiwen yetteddu-d. Donc ad dewwreɣ la caméra bac ur d-yeqqar ara ṭṭfeɣ-t-id. Ad d-yini ṭṭfeɣ-t-id neɣ ur yeqqar ara tesseddaḍ-iyi-d neɣ tuqmeḍ-iyi-d. Wala mamek. Voilà, iɛedda. Tebda tesminciwel, tɛedda-d yiwet ugeffur, tesminciwel. Yella ur d-ikecmen wis tlata, ad sen-nini lɛeslama-k. Voilà, aql-aɣ zdat les galeries. Tesminciw-d lehwa ciṭuḥ. Tessnem d acu i d asminciw? Asminciw meḥsub tekkat-d kan akka ciṭuḥ. Wakini d ayen, d abrid yettawin ar umarci. Ma d dakini, waki d ajardin, wakini. Jardin du square du 1er novembre, akka i s-qqaren. Le square du 1er novembre. Winna d ajardin, enfin, jardin, c'est un peu trop. Tesminciw-d lehwa. Tesminciw-d ciṭuḥ. Voilà, jardin 11 décembre. Oui, effectivement, tesminciw-d, tekkat-d ciṭuḥ lehwa. Akkagi di teswiɛt akkin. Voilà, atan ujardin. Malheureusement, yeɣleq. Voilà. Tekkat-d ciṭuḥ lehwa. Nruḥ ad ndari seddaw n ttejra-yakini. Voilà. Donc, akkagi, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Tanemmirt-nwen, neqqim-d yid-wen waḥed 9 dqayeq ayakini tura. Tanemmirt-nwen, mazal tout au long de la journée, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Tanemmirt. Ay. Voilà.